Le cadeau est d'abord une cachette. La ville aura ses douceurs, comme regarder quelqu'un porter une fleur, un animal, une petite œuvre d'art. La pièce au clochard est autre chose qu'un cadeau, et la fidélité entière de son chien, un long merci invisible. Les feuilles au pied de l'arbre, l'hiver nu, comme avoir déjà tout déballé ses cadeaux. Si tout présent assure délicatement que je te considère. Inaccessible cadeau sur la lune ou dans la gueule du lion. La pieuvre généreuse tend l'un de ses bras à la Vénus de Milo. La gorge est un perpétuel cadeau à dénouer. Il n'y a que pour celui qui vit pas dans la mer que le poisson aperçu est un cadeau de l'eau. Le cadeau reste surtout une transaction. En plein séisme, on s'offrira un cadeau. On emballe son cadeau pour la petite comme on ferme un sushi. Elle le déballe comme on coupe sa tête à un ananas d'un grand coup ou comme on ouvre sa cage à un oiseau. Les courses de la dame qui rentre au petit soir chez elle ne sont pas un cadeau. Un jour, l'enfant comprend. La prière, c'est le lieu pas de demander, mais de remercier. Chaque cadeau sera aussi un voyage entre deux mains. La mort que on s'offre parfois à soi-même. Les lumières de la ville seront le cadeau des pauvres et des seuls. Le cadeau que on n'a pas demandé, la vie, son visage. L'homme fou a pris la fuite après qu'on lui ait tendu son cadeau. Chaque jour, Dieu découvre son joyau neuf et un jour se lève.